Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Radyo Ronda Newswatch Afternoon Edition. Ang oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Sa panahonin pandemya, pakusugon ang satuyang resistensya, magkakanin masustansyang mga pagkakan, uminom nin dakol na tubig, mag-ehersisyo, asin magpangaji. Sarong mensahe hatod man sa Indo ni Mercy Oliva Almazan Villarreal, asin ni Jimerlin Villarreal Valdez. This time check is brought to you by Honorable Jesse Bochoy Abunite, City Councilor, Iriga City. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng F&S Beauty Salon, owned and managed by Shireen O. Sanchez. Ngunyan, bukas na makukuha sa kanto sana kan East Chapel kan San Nicolas, Iriga City. F&S Beauty Salon. Ang porsyon na ito ay hatid sa inyo ni Councilor Dante Oliva, City Councilor, Iriga City. This time check is brought to you by Senator Leila de Lima. Ang porsyon na ini hatod sa Indo ni Kagawad Melnan Robles Moralio. Basta kidaday, hayahay ang buhay. Oras niya to sa gunyan, 34 minutos, makalihis, an alas 4 nin pagkahapon. Radyo Ronda Newswatch. Diyos maray na hapon po sa Indogabos. Yaw na naman kita sa Radyo Ronda Newswatch Afternoon Edition. Makakaibahan ta, digdi sa lado technical, si Engineer Abilindon Turalio, ang Chief Technician, si Cha Buena Obra, nagre-ready na. Kadakol-dakol na mga burubit-bit, papuli sa iyang pamilya. Si Rodel Cesar ang satuyang Information Officer, si Felix Lagrimas, si Ringman, si Tony Saison, duman sa transmitter. Ako man po ang sa indong makakaibahan na mahatod kan mga bareta sa Radyo Ronda Newswatch Afternoon Edition. Ini po si Gloria Prestado Bongais. Headlines kita kan mga bareta sa lado lokal. Basic Urban and Rural Gardening sa Barangay San Antonio, Syudad kan Iriga, naging matrayumpo ang ginibong pag-training. LGU Sangay pinagtanghal bilang regional winner, asin man pambato kan Bicol para man sa evaluation kan Malinig, asin man mauswag na kadagatan kan BFAR. 2 milyon de pesos na papremyo na ipuli kan Banwaan. School-based vaccination duman sa Kamaligan, nagpuon naman abuton sa 400 na minor de edad
nabakunahan na. 571,108 natudukan na kan COVID-19 vaccine sa Camarines Sur. 5 kilo kan bagas itatao kan LGU sa mga mapabakuna. Bicol Region naglista nin 51 na bagong kaso, 147 na ka-recover asin man 4 na pagkagadan sa COVID-19. Gender sensitivity online discussion isinasagibo sa syudad kan Naga, kamugtakan nakakaalarma na sigon mismo sa head kan Bantay Pamilya. Sulong Bayanihan 2021 isinagibo konsain delegado kan DSWD Region 5 ang duwang beneficiaryo kan Sustainable Livelihood Program. Ako Bicol, Duli, GIP Orientation pinagigibo duman sa Masbate. Nagkakapirang insidente kan harabunan sa Banwaan kan Labo pinagtututukan kan PNP katabang kan lokal na gobyerno asin iba pang ahensya kan gobyerno. Syudad kan Naga pig rekonisir na Silver Award para man sa Most Bike-Friendly City sa Pilipinas. Pagtatao kan fuel subsidy sa jeepney driver, nagpuon naman sigon sa LTFRB. Yan po ang nagkakapirasa na sa mga headlines kan sa tuyang mga bareta sa Radyo Ronda Newswatch Afternoon Edition. Ngunyan sa detalyes na tulos kita kan sa tuyang mga bareta. Nagin matrayumpo ang ginibong duwang aldaw na community-based training na pinagtao kan lokal na gobyerno kan syudad kan Iriga sa pamamayo ni Honorable Mayor Madeline Yorovi Alfilor sa gabos na mga taga-Iriga. Nasa 27 mga paratanom ang nag-training sa Basic Urban and Rural Gardening duman sa Barangay San Antonio, digdi sa syudad kan Iriga. Kan mga nakaaging aldaw. Presente man sa ginibong awarding of certificates si former City Councilor Nonokoy Alpelor na nagtaumanin asistensya sa mga learners asin nagpasumpa sa mga bagong ilihidong opisyales sa Farmers Growers Association. Nagbisita man si Kagawad Daday Melnan Robles Morallo sa enot na aldaw para man magtao nin suporta. Mantang presente man ang miyembros kan konsiho kan barangay na pigpamayuhan ni punong barangay Renato Monidero. Ang tulong trainer na mahihigos iyuman sinda iyol Gare asin man si Dante sa Livelihood Test the Training Dolly Program OFW
Asin man mga naghahanap nin trabaho. Magtuyo na sa nakamo sa opisina kan peso Iriga nin hulita kadakol na mga trabaho an nagahalat sa mga mayo nin trabaho. Mientras tanto, pigtanghal bilang regional winner ang lokal na gobyerno kan banwaan kan Sangay Camarines Sur sa National Search kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR na malinig asin man masaganang kadagatan 2021. Sigun kay Noni Inolba, tagapagtaram kan BFAR Bicol, sinabi kay ni na ang sangay nagpuli nin 2 milyon de pesos na premyo bilang first place, mantang 10 milyon de pesos man ang LGU kan banwaan kan tinambak Camarines Sur bilang ikaduwang pwesto. Asin man 500,000 de pesos ang naipuli kan LGU Mercedes sa Camarines Norte para man sa ikatulong pwesto. Mantang ang ikaapat na pwesto man iyo ang LGU San Jose, asin ang ikalima iyo ang LGU Batuan Masbate. Dugang pa ni Nolba ang sangay iyo man ang pambato kan Bicol para sa national evaluation asin kon papaladon makukuha kani ang 30 milyon de pesos na fisheries project. Kabali sa pinagbasihan o selection criteria na dapat ang sinambitan ng lugar mayo nin illegal fishing activities. Igwang declared marine protected area, igwama nin mangrove rehabilitation project, may magayon na coastal resource management plan, igwama nin deklaradong off-fishing season asin mayong mga basura na nahihiling sa kadagatan. Magigirumduman na kan nakaaging taon 2019, an banwaan kan Sangay Camarines Sur an nakakuha kan ikaduwang pwesto sa regional level kan 2019 malinig asin man masaganang kadagatan o MMK program. Sa iba pang detalyes kita kan sa tuyang mga barata, uminabot sa 400 na mga minor de edad na kinababalayan o babalehan kan mga 12 hasta 17 anyos ang nabakunahan na duman sa banwaan kan Kamaligan, Camarines Sur. Iniman ang sinabi ni Dr. Nonoy Severo, Municipal Health Officer kan LGU Kamaligan. Kasunod naman ini kan isinagibong pediatric vaccination sa sinambitan ng AIDS group parehas mga estudyante kan Kamaligan National High School kan nakaaging aldaw na uminabot sa kabilugan na 481. Ipinagsabay naman ang mga daipa na babakunahan na magurang asin man guardian kan mga aki na nagpatudok sa mga binakunahan. Mientras tantong nainutan na kan Kamaligan ang ibang LGU digdi sa Camarines Sur sa mga may pinakahalangkaw na bilang na nababakunahan. Epektibo kan na Nobyembre 22 taon 2021. Base man ini sa pinagpaluwas na datos kan Camarines Sur COVID-19 vaccination coverage kung sain ang Kamaligan nagpapanduwa sa mga banwaan sa probinsya na may 72.13% vaccination rate, mientras ang nanginginot man iyo ang banwaan kan Kabusaw na may 93.35% na vaccination rate. Ikinaugmaman kan MHO ang bagayon na pag-ako kan mga tawo
sa bakunahan kaya posible subuot na marikas na maabot ang herd immunity sa saindaman na lugar. Sa pagpapadagos paman kita kan sa tuyang mga bareta, uminabot naman sa 571,108 ang natudukan kan COVID-19 sa Camarines Sur sa abuton 1.4 milyon na target na bakunahan. Ini base man sa datos ka Department of Health, Bicol. Mantang sa mga LGU nanginot ang kabusaw sa may pinakahalangkaw na proyekto o porsyento kan nabakunahan o 93.35% kan sa indaman na 13,707 kan sa indang target population. Mantang ang kamaligan iyuman ang suminunod na 72% kan sa indaman na 17,963 na target, mientras na 69.82% kan na 146,035 target sa syudad kan Naga. Pinakahuri sa listahan ang Banwaan kan tinambak Camarines Sur kung saan 10,896 o 21.64% kan 50,345 pasana ang nababakunahan. Sigun man ki punong barangay ani Cabral kan Tamban tinambak Camarines Sur, kadakol pa talaga ang daiman nababakunahan. May nagpipili kaya kan bakuna, may mga nagdududa pa hasta sa ngunyan, ang iba man daiman kwalipikado. Tanganing makumbinsir ang mga residente na magpatudok kan enot na dose sa Nobyembre 26. Matao ang barangay nin 5 kilong bagas. Sigun Paki Cabral, bako sa naini sa sainda kundi patin sa ibang mga sakop kan Banwaan. Alagad nagtutubod si Cabral na bako sa naini ang magiging rason tanganing maglangkaw ang vaccination rate. Dakul pa kaya ang nakukumbinsir nin hulita rekisitos sa mga establishmento sa Naga ang vaccination card. Apwera kay ni kadakul naman ang gustong makapagkawat nin contact sports arog na sana kan daipa man pigtutugutan na barangay na daipa bakunado. Sa iba pang detalyes kita kan sa tuyang mga bareta, nag-aabot na sa 46,571 ang kabilugan na kaso kan COVID-19 digdi sa rehiyon kan Bicol. Alagad nasa 5,383 o 11.56% o 56% na sana kaini ang aktibong kaso. 51 ang bagong kaso ang naidugang kasodma kung sain 15 kaini hali duman sa Katanduanes. Sigun man o anuman ang hali sa Karamuran, 5 sa Virac, 2 sa San Andres, Tigsaro ang Gigmoto, Batu, 14 ang bagong kaso sa Albay, kung sain 8 ang nailista sa Lima-Gaspi City, Tigsaro ang Kamalig, Ginubatan, Ligao City, Malinaw, Rapo-Rapo, Asin man Tiwi. 10 ang bagong kaso sa Sorsogon kung sain 4 ang hali sa Sorsogon City. 3 sa Kasiguran, Asin man Tigsaro ang Gubat, Matnog, Asin man Santa Magdalena. 8 ang bagong kaso sa Camarines Sur kung sain 5 ang nailista sa syudad kan Naga. Tigsaro ang Banwaan kan Buhi, Gainsa, Asin man San Fernando. Tuluman ang bagong kaso sa Camarines Norte kung sain 2 kaini
hali sa Banwaan kan Labo saro sa Paracale. Mientras naan probinsya kan Masbate naglista manin sarong bagong kaso na hali man sa Banwaan kan San Pascual. Mientras tantong uminabot naman sa 39,458 o 84.73% ang total recoveries. Matapos man na mailista ang 147 na mga bagong naumayan. 61 kini hali man sa syudad kan Lima-Gaspi, 47 sa Catanduanes, 25 sa Albay, siyam sa Camarines Norte, asin 5 sa Sorsogon. Uminabot man sa 17.30 o 3.71% ang death toll matapos man na madugangan in apat na panibagong nagadan kung saan tulo kay ni hali sa Albay asin saro sa Sorsogon. Mientras tanto, nakakaalarma naman ang padagos na pagdakol kan mga biktima kan violence against women and children sa syudad kan Naga. Ngunya na may pandemya pa man, ninhuli sa mismong pamilya nangyayari ang pang-aabuso. Kadaklan sa mga sakbit, iyo ang mga padre di pamilya o kaya mantugang na lalaki. Ang mga pangyayaring ini nakalista sa Bantay Pamilya kan syudad na iyo man na pinamamayuhan ni City Vice Mayor Cecilia Nini Diases. Sigun sa Vice Alkalde, sinabi ka ini na dai malilikayan ang arog kaning senaryo orog pa asin magkakairibahan sana sa laog kanarong ang mga biktima asin ang nangkukulog sa mga ini. In connection ka ini, ongoing ngunyan ang pinagigibong gender sensitivity sa mga barangay urog na duman sa may mga darakulang kaso kan pangkukulog asin man pang-aabuso. Pinag-uurulayan man ang mga problema asin kung papaano ini masusolusyonan, may counseling pa man na pinagigibo sa mga biktima sa paagiman kan mga kaibahan na psychologist. Pangapudan kan opisyal magrani sa saindang opisina an si isay man na nakakamati kan arog kaning sitwasyon tangani man na magibuhanin paagi asin tulos na mapadusahan ang mga kapamilya na sabit sa pang-aabuso. Mientras tanto, sa presente man na pinaggigibo ang sulong bayanihan 2021 kung saan delegado an o kan DSWD kan Rion Bicol ang duwa man na beneficiaryo kan Sustainable Livelihood Program. Ang mga minasunod iyo ang delegado kan Rion 5 Micro Enterprise Development ang kategorya gibong o gawang kamay SLFA duman sa San Pedro Twine Makers SLF Association. Asin man ang Barangay San Pedro Gigmoto Catanduanes. Duwang Employment Facilitation category iyo ang sikap sa paagiman ni Meryl Joy M. Tarubago asin man kan Barangay Ginubatan sa Batu, Catanduanes. Ang sulong bayanihan ini sarong selebrasyon para man sa ika-10 anibersaryo kan Sustainable Livelihood Program na may tema na isang dekada ng pagsibol. Ang sinambitan ng aktibidad ini nagpapabisto sa mga sulaminting pagbabago kan buhay kan benepisyaryo daraman kan programa. An SLP saro na programa kan DSWD
na an katuyuhan mapakusog an kapasidad kan mga nagpapartisipar para man magkaigwanin pusog na kabuhayan. Mientras tantong saro pa man na oryentasyon ang pinagigibo para man sa mga benepisyaryo kan Ako Bicol Doli Government Internship Program o GIP hali man sa ikatulong distrito kan Masbate. Ginibo ang sinambitan ng oryentasyon sa CMC Multipurpose Hall Poblasyon Kataingan Masbate. Ang sinambitan ng aktibidad para man sa mga benepisyaryo hali man sa mga minasunod na 8 munisipalidad. Ang Kataingan, Kawayan, Dimasalang, Esperanza, Palanas, Pio, Corpus, Placer, Asinman, Oson. Pinanginutan ang oryentasyon ni Miss Marjorie Dijomo, Leo, III, JIP, Pokal, Doli, PFO, Masbate. Maut kan Ako Bicol asinman kan Dole na matawanan nin pagkakataon ang mga benepisyaryo na mapagserbihan sa manlain-lain na ahensya kan gobyerno asinman makanood Yan na po ang naging katripunan kan sa tuyang pagbabareta sa Radyo Ronda Newswatch Afternoon Edition. Maray na hapon na sana ki Rosario Celetaria Liagas asinman si Edna Reneba. Paabutan ko manin dakulang pasasalamat ang sa tuyang mga sponsors sa Christmas greetings. Sinda Engineer Rene Salazar kan Barangay Palestina sa Banuan kan Pili Camarines Sur, an FC Oliver Hardware sa paagi ni Franklin Oliver makukuha sa Pilar ka Poblasyon Barangay La Purisima, Banuan kan Tinambak, Camarines Sur. Earthly Drops Water Repelling Station sa paagi ni Madam Lourdes D. Rideta, makukuha sa 108 Gibara Street, San Roque, Iriga City. Pwedeng apudan sa numero na 0998-452-2518. Asin man si Miss Dina and Mickey Halyari Boro kan San Esteban, Banuan kan Nabwa, Camarines Sur. Yan na po ang naging katripunan kan sa tuyang pagbabareta sa Radyo Ronda Newswatch Afternoon Edition. Nakaibahan ta sa lado technical si Engineer Lindon Turalio. Si Rodel Cesar ang sa tuyang Information Officer. Si Ma'am Kayla Reyago Ligasyon sa opisina. Yaon naman ang masunod sa sakuya si Kagawad